Hari ini saya akan memberikan tips-tips bagaimana cara membuat ide-ide yang berkualitas. Membuat ide-ide yang berkualitas itu bukan soal bakat saja, tetapi proses yang bisa dilatih. Berikut langkah-langkah praktis dan mudah dipahami. Pertama, mulailah dari masalah yang nyata. Ide berkualitas biasanya menyelesaikan masalah. Oleh sebab itu, tanyakan masalah apa yang sering kamu alami, masalah apa yang dialami orang lain di sekitar kamu, atau juga apa yang belum berjalan dengan baik. Contoh, jika banyak orang sulit belajar bahasa Inggris, maka ide yang cocok dibuat adalah metode belajar yang lebih sederhana dan menyenangkan. Kedua, banyaklah membaca dan mendengarkan. Semakin banyak input, semakin kuat idenya. Oleh sebab itu, banyaklah baca buku, baca artikel, atau membaca media sosial yang positif. Bisa juga dengarkan podcast atau dengarkan cerita orang lain, dan juga belajar dari pengalaman sendiri ataupun pengalaman orang lain. Ingat, ide bagus lahir dari ide-ide sebelumnya. Ketiga, tulis semua ide-ide itu, tetapi jangan menilai dulu. Saat ide muncul, maka tulis semua meskipun terlihat sederhana atau aneh. Dan jangan langsung bilang tidak bagus. Setelah terkumpul banyak, baru pilih dan perbaiki. Keempat, gunakan teknik seperti apa idenya, mengapa ide itu begitu penting, untuk siapa ide itu dibuat, kapan ide itu digunakan, atau di mana ide itu diterapkan, dan bagaimana cara ide itu dijalankan, atau bagaimana cara menjalankan ide itu. Kemudian kelima, diskusikan dengan orang lain. Ide akan berkembang saat diceritakan ke teman, atau ide akan berkembang saat dapat masukan atau kritik dari orang lain, atau ide juga akan berkembang saat dilihat dari sudut pandang orang lain. Seharusnya jangan takut untuk dikritik, karena kritik itu adalah bahan bakar ide yang berkualitas. Keenam, berani mencoba dan gagal. Ide berkualitas sering lahir dari percobaan, dari kesalahan, dari perbaikan yang terus-menerus. Ketujuh, konsisten melatih otak berpikir. Seperti latihan sederhana setiap hari. Misalnya, apa ide baru hari ini? Terus, bagaimana cara membuat ide ini lebih baik? Lalu, apa solusi yang paling sederhana? Maka,
konsistensi kecil sama dengan ide besar. Kesimpulan, ide berkualitas sama dengan banyak belajar, ditambah berani mencoba, juga mau memperbaiki. Terima kasih.